Pulang lam song jotong nai tong nai ta kodai bohok sono also entertainment YouTube channel lo thamdal le tai tu nung buji makna te sama kana kha khlayo tini o video o ta kodai bohok song ta bo TTAADC habango belai kino urpati boi tongo tangai hingka hingke sini o TTAADC ni CM Purno Chandra Jamatia o 2026 je job select khaimani abo tabuk belai kino public rock belai kino tongphlajagai te ornagai tongo tangai hingka hingke bahai ke hঠাৎ sakhlai obo haike job select khai rimangkha tei tangi public rok saimai yang nani nang tangi interview chol nani nang ya aboni bagui no tabuk belai kino public rok obono tui tabuk borok polisoy nai tongo tei proof nai tongo bahai obo phat chakai rimangkha hanai phiaba agini dino asuk salni upore saimai ya tangi hingka hingke tabuk hঠাৎ sa sawi mankha tei Facebook rogo post khaijak tabuk obo hai phona job mankhapu obo hai phona job mankhapu honese tabuk Facebook rogo belai keno post khai hamjak laimani kekeri kha aboni bagui no chini tiprasa lukurok abono tui tabuk borok proof sanai tongo phiaba tei belai keno wanama singsa tangai hingka hingke tei borok simiya tei public rok tei sikito gonang rok borok tamo hingka borok abono tui no tabuk borok kwbangma jagao no o video viral wngoi tongo belai kino joli jakha chini o TTAADC ni CM no tangai obo hai chaya samung khlai hinui phiaba obono tui chini ha bobagra bobo obono tui bo reply rekha tangai hingka hingke tabuk chini o TTAADC CM bo chaya samung khlaika hinui ha bobagra bo bini bagui bo nakar sanka tei nakar samani ulo tamungkha bo saksori hamya wngoi hospital o klaikha asiko Tripura rajyo ni joto public rok ni joto luku rok ni tension no yasangnai saboba haboba gra tabuk bo o TTAADC hapango CM khlai tongnani bodlase bo omo haike sori hamya wngoi bo tabuk rogi klaijak hospital o tei chini o Tripura sarok no naikolnai MLA Ranjit Deborma bo haino hai bo saka o chakri no jesakai no batil khainani nangnai hinui tangai hingka hingke tabuk public rok belai khe tongphlagjagoi tongo tangai obo haike bisingtui samung khlainani nang hinui phiaba tei orobo kubuni borok rok hingka hingke oro saimanya tei oro bobagra phano wngthun MLA phano wngthun EM phano wngthun borok kebo saimanya omo hingka hingke bisingtui bufru jobajog khlaioi jukti khlaioi obo haike select khaika 120 jona o select khaimano no saimanya ni bagui no tini chini ha bobagra live phai bo nakar sanka chini Triprasa public rok no tangai hingka hingke obo hai chaya samung hingke bobagra bo gosiwo bo buni bodlano bo nakar sano aboni bagui no bini bukhao tei bo pressure wngoi bo hospital o klaioi tabuk rogi phano bo Triprasa lukurok no koi sajagoi tongo aboni bagui no Triprasa lukurok joto no ha bobagra no hamjakmani bagui no tini omskai chaya samung khlainai rok bo nakar khlaijago phiaba bobagra obo haike chaya borok ni phaisingo bo yasakya hingkai o je chaya samung khainai rok o Tripura rajyo o bo kulino borok komori thangkamung tei bujakhamung tokjakhamung phiaba bomagra ni मान सम्मान bai tei bini respect bai se chini Triprasa lukurok je neta khlai tongnai CM khlai tongnai borok chaya khlai tongkha hingke bobagra yasagoi tei lukurok hamjagoi nakar ruo hingka takuk tei buhuk song tinini video obo haise belai kheno o Tripura rajyo o urpati wino tongo phiaba haifano chini bobagra kaisa bo bini respect bai Triprasa lukurok nakarei ruo tei kunu aro lorai sorai koroi srai hamoi Triprasa bai Triprasa thanjangoi tonglaio takuk tei buhuk song video kono bujiganan kha khlaio tinini o video o lora paithak jora video naithok no belai ke hambai।